好吧。彈入啊，彈出去啊。對吧？阿生啊，後背就出來20%啊，佢就愛彈出去啊。好，佢還25，都毋會啊。再去賰20%，佢又彈出去啊。佢otomatis佢會彈出去。有了無啊？這國父摎東家摎刁家。煮仰仔啊？國父啊，國父摎東家，摎刁家，鐳belacan。這無kampung菜个，kampung个菜啊。Enak ke campur. 仰講啦，都係自己愛食，都食得啦，仰啦。兩個無？兩個食白飯無傍菜个樣啊，意思啦。Kalau係無傍菜，kan較難食哈。佢就傍菜啊，根本毋會難食。單叫恁貴，無買恁多。毋知你enak ndak enak哦，kawan。毋知你強毋強了。你試个了啊，又好分，又分得頭角食，樣生生食啊。Jadi，有一日，都放你來，supaya就樣辣好辣好。這日底下毋係菜無，kawan？這還無南島都有北島个菜个啦。這無南島了，都有北島个菜啊。國父也落，東家也落，吊家也落，樣超夠个啦，南島都有北島个啊。堅持。你種菜愛曉食正曉食哇？係，你曉食正，已經知了滿食咯。都國父落啊，有國父啊，有東家啊，有吊家啊，嚇？啊，這毋係雜菜哇，kawan。Kalau雜菜係有蝦公，有蝦公，有鎖管，有青菜啊，還有落，還有落裡頭豆腐乾个咖哩哩哈。這毋係雜菜哇，這無南島都有北島个菜啊。佢南島了都有北島了樣啊。過又煎一滴豆腐乾。Wah, anyong long. Itu tahu apa anyong? 這乜豆腐東家，這白白這東家，這青青這果脯，吊家麵手，吊家看毋著个麵哦。哦，有了無？啊，這吊家，吊家，就，pokoknya做鑊熟个吧。做鑊熟个Indonesia Raya啦，kawan。Bersatu padu ya. Bersatu padu Indonesia Raya南島都北島ya。啊，這就真正Indonesia个菜。Bersatu padu，果脯，東家吊家。啊，這熟了。這熟放過來。Inilah makanan khas warga, makanan khas warga negara Indonesia. Mau ka kacang panjang sang-sang sit eh. Kaba sang-sang sit eh. 這係乜hanya青椒啊？過這下自家，這你知買哦？公五幾個啊？Indonesia人恁慶做粿啊，kawan。自家Indonesia人个kelebihan了，其實恁慶做粿啊。有手粄粿、烏梅粿、公五子粿，dan berbagai macam粿樣啊。這無放到啊，這一直好。這毋係做粿个，這醃粿啊，醃粿做粿味道啊。放點酸椒去，啊，尋个酸結个黏落去。𠊎講你聽，𠊎講你聽，kawan啊，就係講自家啦，自家去來做該人啦，自家都臭該哇。係自家去來，去到該通个人來了，都臭聲哇。係自家去到該做香花水人來了，你毋使買香花水，你都一身都噴香哦，樣形啊。係你去來做該人，tetap你臭該。係你去到該通个人，你tetap都臭聲。係你去到該香花水廠个地做个人，你毋使該去買香花水，你該gudang个行啊出吧，你都盡香了，樣形啊。香个香花水味了，樣啊。Jadi兩班講到kawan，若个kehidupan啊，tergantung kamu itu bergaul dengan siapa，樣形啊。你佮麼儕坐到，樣形啊。你係生痛今晡日啊，你吧佮麼儕坐到，樣形啊。意思啊，啊，該意思就係樣形。哦，kalau𠊎麼个lingkungan𠊎落忒。Kalau𠊎啊，麼个lingkungan𠊎落忒。Dari香花水廠，𠊎也去過。通个地方𠊎有个去過。Bahkan做過。Jadi𠊎麼个話𠊎落忒。但𠊎落毋忒，𠊎都毋係399969啊，kawan。所以𠊎一隻阿龍親落毋忒啊，berarti𠊎都毋係399969啊。Huruf belum bisa baca. 曉讀，毋曉讀。該書有分自家讀，自家讀起來；該書有分自家讀，自家無來讀，樣啊。𠊎講你聽今晡日个menu啦。有belacan，有公雞蓋，有幾隻紅葡萄，該分淡薄仔食來，過還有幾塊豆腐。過來煮了，南島都有八道个。有時𠊎知道，你兜後生少，後生少，𠊎就會恁熟悉你兜南島都有八道个菜哦。該下無南島都有八道个啦。該都差毋多。國普吊家，國普吊家，東家，哎呀。該都無雜菜吧，該都南島都有八道个菜。你自家食下飯來，食飽飯來，自家正來做事。食滴飯來先。Jangan berantakan, nanti kena marah Kak Rita. 等佢罵哦，kawan。佢愛罵也等佢罵哦。等佢罵，等佢去講，等佢去念。已經个皇帝已經也無聽過了啊。到皇帝佢个你聽過有名，佢坐那个你當啊下樣人，皇帝不要聽過呢。該鴨子不要聽鐳呢，該鴨子佢到佢聽鐳來講話，佢都滅隻鴨子哦啊。你啊，自家，吂愛知到天文地理，吂愛大新聞記者，吂愛世界末日个生死，自家吂愛知，自家食下飯來先。這放你來就好啊。垃圾食垃圾肥啊。Hari ini nasi segunung. 敢無變呢？敢會變，kawan？自家食下飯來先。你兜自家吂愛知你兜買這毋係做鬼个，kawan。這毋係做鬼，分殺鬼哦，這下。Selamat makan ya, Stefan. 這頭角。Makan sedikit tapi piring penuh. 無得罵人咯，講。這下時代無得罵人咯。得罵人啊，不同人啊。這豆腐。今日南島都有八島啊。恁燥啊！有燒淡薄辣啊！ Tunggu malam. Tunggu malam kita debat tentang helikopter. 哦，該兜人毋係做大頭路个人，該兜翹子人，佢mana曉佮𠊎講這兜helikopter个生事，kawan。該兜話毋係講做大頭路个人，該兜話毋係講真正道理人。該兜該一部分个翹子人，兩班佮𠊎講helikopter个生事。該𠊎食飽飯，𠊎都愛去杜拜洗涼个人哦。𠊎食飽飯啊，𠊎都愛去杜拜洗涼个人哦。Engkau tahun ini. 今年Talu Tampalak。係Tampalak有上今年啊。今年先來吹啊，Talu Tampalak。Tampalak頭那哪Talu，該手該腳哪煮熟，黑卵窟哪斟酒。你乜基本佢兩個老味啊，佢敢食好無啊？對尾佢翻來買啊，點買幾擺啊？這下你有看到菜果啊？看到菜果rasa kemanusiaan啊啦。你分佢五個老味啊？佢來買下啦。佢來買下搞薄米啊，搞三公薄米啊，四個老爛手啊。Sisanya佢來搞煙啊，恁个無錢Tampalak啦。佢爸講朋友講，𠊎毋會食雞肉了樣啊。Ternyata makannya kacang panjang mentah, panjang mental. 美國大人啊，kawan吼，像有兜人你識啊，頭殼佢个頭數，頭數係識啊。Tapi𠊎個人啊，樣識吧。因為𠊎嘴話意大利个嘴，𠊎嘴意大利个嘴啦，頭到識你都生生个。𠊎條奶炒熟个無麼好食啊。自家過這隻日子啊，這食這餐飯啊啦。快樂吧，無難个樣啊。快樂毋會難。你種白山椒，公子蓋，還有煎个豆腐，食下子生，夾條生豆角，過來還有炒下子，角脯，甲冬瓜、吊瓜，啊，你還無南島做北島个菜。麼个飯都食飽个樣人啊，kawan。毋當田螺裡最飽，屎朏生流菜，屎朏生流菜啦。兩班講到，田螺裡最飽，屎朏生流菜。該大江背尖啊，有兜人去看到啊。Sementara該人家牽大象哇，大家目珠順个過啊，佢看毋到樣啊。有最好理人啊！有最好理人，有最好講人，無最好理自家單儕。無最好講自家樣啊。啊，該都喊到，田螺裡最飽，屎朏生流菜啊，樣啊。你个田螺，你个田螺，kawan。佢食个樓梯啊，佢一日个吐到暗啊，所以摎个吐奶機樣啊，所以像个摎个吐奶機樣个啊，難叫佢毋知啊，佢屎朏殼啊，生樓梯把間沒忒了啊，佢都還毋知啊。所以啊，自家吧，真係自家愛看自家會起厝咯。自家愛會起厝咯，你會知哇？還有你巴剎愛得，巴剎愛起厝咯。該賣粿个人啊啦，該八日粿，該八啊啦，你隻隻來開，開皮。有啲人係講人聽啊，佢會terserap到佢尾啊，佢會terserap到佢尾，你無信嘛，會去，親像个鬼所个。還有你个巴剎愛得，你个魚料通魚个地方了。你个得轉啊，你个苦狗日你轉啊，雖然你無辦法魚啊啦，你都tetap親像魚聲了，你轉啊啦，該還無terserap到啦，terserap到啦。還講你去該香花水廠个你坐啦，你坐夠日啊，雖然你無拿分，你無共佢賣，你也个坐夠日啊。你轉啊啦，你無信嘛，噴香了樣。Dalam arti啊，dalam arti啊，你个生動嘛，你tergantung買，你个哪儕坐，你个，你交合隔來買儕樣形啊。啊，你啊，你看有sawit啊，不會難。該人嘛，佢較會來撿。有sawit嘛，毋會難。但係有一部分人啊，有一部分人佢摎一隻，一隻樣个，無，一隻jurnalis樣个啊。摎一隻jurnalis樣个，所講到啊，佢屬於摎一隻elit樣个啊，摎隻elit，elit partai politisi个人樣个啊。Tapi話，佢面到佢話，按佢知道佢都佢都恁厲害哦。佢恁厲害哦，membanggakan diri sendiri啊，樣个啊。Membanggakan dirinya sendiri。能夠个毋死个啦，佢頭那手風手下去啊。个毋啊啦，一條毋死个啦，佢頭那手風手下去啊。兩萬講頭那手風手下去。Jadi佢先海水白燒樣啦。海水白燒，jadi佢先个沒下去了樣。該話，該sebenarnya話，喊到佢有樣个好彩樣啦。實際上話，該bagi𠊎話，該毋係pahlawan樣啊。該毋係一隻大pahlawan yang berjasa pada nusa dan bangsa dan juga這个negara樣啊。該都喊到假羊頭啊，吊羊頭賣狗肉个啦，吊个羊頭來賣个狗肉啊，你知喊無賣啊講？該sebenarnya話，secara tidak langsung啊，樣啊。該都喊到一個manipulasi啊，pembodohan啊，juga termasuk一個pembodohan。該無用應該腳皮來拿索个人啊，樣啊。Kamu jak berantakan kok kasih orang motivasi. Oh,這毋係motivasi, bro. 這毋係motivasi。這把喊到一個hak untuk來berpendapat啊，樣啊。Kalau bermotivasi，這把𠊎講出來會untuk來教別人啊，樣。Tapi這个毋係untuk這𠊎个pendapat啊，樣啊。Ada人kan有隻hak，樣啊。這喊無一隻hak，hak asasi manusia untuk berpendapat啊，樣啊，memberikan一個pandangan啊，樣啊。Ya, kawan. Jadi, kan人可以berpendapat𠊎，𠊎 juga 可以 berpikir untuk tentang dia，樣啊。毋係motivasi，motivasi salah。你講motivasi吧，這都salah，樣啊。這毋係salah，講到老一個kultivasi啊，樣啊，毋係motivasi，kultivasi啊，樣。係motivasi，𠊎分你個contoh yang baik untuk來使到你兜儕曉聽𠊎个樣，樣个好喊motivasi。Jadi memberikan arahan yang baik dan benar啊，該都喊無motivasi啊，你kritisi啊，kritisi啊。你啊，你在這zaman kan，這zaman kan，全部人話，這zaman kan全部人kan有隻hak untuk來berpikir，你毋做得melarang𠊎哇。係講你melarang𠊎，該係會melanggar一個hukum啊。Melanggar一個undang-undang啊。Karena該個undang-undang佢terapkan啊，佢terapkan一個undang-undang。該人嘛，該人可以berhak untuk來berpendapat啊，樣啊。佢juga毋曉佮你sealur, sejalur啊，kalaupun佢共隻partai人樣啊。共黨出來啦。Misalkan這貨kan partai青竹界樣啊。Itu mendoktrin kalau suruh ikuti gayamu。這毋係哦，這毋係講頭人个腦屎哇。Atau mendoktrin人，mendoktrin人恁樣呐。你juga講你可以mendoktrin你生死了，juga salah啊。像umpamakan你kan教育个人，責任个人，atau你無教育个人，你無責任个人，𠊎都帶你落𠊎个lingkungan啊，樣啊。𠊎帶你落𠊎个lingkungan。Jadi𠊎喊你去生靈啊，樣啊。Kalaupun你毋識mengenal這个dunia，樣啊。你毋識mengenal這个dunia，sehingga dia𠊎來memperkenalkan分你啊，樣。Mendoktrin啊，dia mendoktrin dia。該時佢有兩个kata dasar，baik dan buruk啊，樣。係有人去mendoktrin人啊，樣話。Jadi該阿婆，佢kan愛去搶劫，愛去搶人。該mendoktrin呢，mendoktrin啊，樣啊。佢doktrin人該腦死啊，其實毋係doktrin麼東西，memberikan一个arah pandangan啊，樣啊。該个arah pandangan dia，佢還有兩个，佢有兩个jalur啊，樣啊。該个jalur啊，baik dan buruknya，樣啊。有兜人分一个pandangan yang buruk，有兜人分一个pandangan yang netral啊，樣啊。好耶。𠊎毋係profesor，cuman𠊎 mengamati啊，樣啊。𠊎 mengamati。實際上𠊎，kalau𠊎讀有書个人，𠊎 juga 無理錯啊。Mungkin𠊎 pasang untit啊。𠊎 pasang untit毋係做Thailand。𠊎毋係bagian dari Hercules這班人馬。𠊎 juga 毋係bagian dari Ucok Kambing 這班人馬。Tetapi𠊎个pusat negara，𠊎愛有張凳仔坐等个人啊。該pusat negara呀。空位了電機路。該麼儕个電機欸？該看麼儕个電機欸？Tapi你講untuk masalah一機會講電機，𠊎 juga 毋會試著dirugikan。𠊎 juga 毋會試著sangat tidak terima，樣形啊。因為到咧，因為到kata-kata seperti ini sudah sering saya hadapi ya，樣形啊。Sering menemukan kata-kata ini, bahkan這kan無落kamus个書啊，樣形啊。你愛komentar吧，無落一个kamus个樣啊。Jadi𠊎都udah biasa了。Apa bedanya dah? Apa bedanya𠊎讀你个komentar，𠊎佮該不同人講話樣形啊。Menurutmu， live老牌ada benarnya ndak? Oh，𠊎無看這兜人个live。𠊎少看，你識看𠊎，𠊎有該滴muncul咯，佢兜晒live，𠊎識muncul咯，識komentar咯。𠊎少看人个live kawan。因為到啊，樣形啊。因為到，該个versi吧，該个喇叭啊，都該个pendapat啊，樣形啊。該个pendapat，佢係，佢講出个麼个話，mungkin karena merasa benar樣啊。Merasa dirinya benar atau兩般形。Tetapi benar kan, benar kan? 愛人來，愛人來，愛人來猜出啊，樣啊。毋係salah spekulasi啊，樣形啊，佢愛經過樣形啊。無識到，添辦，kayak nganga。該添辦吂過年𠊎識了，𠊎識了30零年了啊，毋係正厲害。你莫講𠊎聽添辦生死，該添辦啊，𠊎都還曉做啊，樣啊。Jadi該人家會恁巧恁巧啊，setidaknya吧，添辦都還有識，該mengartikan melambangkan bahwasanya今晡日吧過年个日子啊，樣啊。該講無識到添辦呢，berarti該恁𠊎人啊，樣啊。啊，毋有一隻客家人無識添辦个。該番人都係，佢該番人啊，佢毋係唐人啊，佢都還有識添辦。你講出你幾擺話最𠊎人啊，了解𠊎講最𠊎人。Namanya都客家人，客家人啊，毋有無識添辦个。會食無，毋識食過甜粄了樣个呢。對，因此你分𠊎自家抹忒咯。係無啦？自家食了三四十年在這世界上，masa講無食到甜粄，毋識食過甜粄。Itu harus menjaga dan melindungi istrinya, bukannya ada marah-marah, kabur lalu limpahkan masalah ke istri. 啊，這兜，這兜啊，這个這兜啊，sebetulnya自家愛bahas saja。𠊎 suka，𠊎suka這个pertanyaan。你講melimpahkan个，melimpahkan个，melimpahkan，該係愛有一隻人dirugikan嘛。Cuman恁多人吧，salah kaprah, salah mengartikan，一個masalah樣个啦。細人腦啊，佢都樣想啊。像這𠊎个gurumu kan，berarti𠊎知你吧，都細人腦樣个啦。細人腦吧，tetap佢恁樣想。恁樣啊，kawan。拿來dibandingkan恁樣啊，kalau佢一隻讀二號SD个，dibandingkan該个SMA樣啊，ya tentunya sangat jauh berbeda樣啊。該把恁多佢經過了樣。Ini udah makan 甜粄 belum? Netizen belum lihat kamu potong. 恁樣啊，kawan。這下，𠊎分你，𠊎翻到分你。這kan講segala-galanya愛tunjukkan pada netizen。該个kata kasar啊，apakah人个條子都還愛分个netizen知咧，樣个。Kalau阿龍親無鐳，也愛分个netizen知咧，apakah个netizen將𠊎人啊，樣个。講𠊎食苦甜粄，也愛分个netizen知咧，樣个。Jadi啊，樣个啊。Jadi tidak segala sesuatu yang harus ditunjukkan啊，樣啊。Kalau你喊𠊎tunjukkan分你看，𠊎juga還曉。Mungkin嘛，這kan喊到上下，自家會講出來，mungkin該人都當愛pamer kan樣。該你吂食甜粄啊了？該你吂菜啊？𠊎都有食甜粄了。啊，這乜有个bukti，个bukti𠊎切有啊，樣个啊。Kalau係講𠊎騙到你kan，𠊎毋曉menghadirkan，哦，這係麼个東西啊，樣啊？Apakah這都係樹窟，也係飯糝，也係樹仁團啊，樣个啊。你笑係無啦？講下。剛剛兩班時講你聽啦。剛剛愛條子，𠊎又lapor你到netizen樣个。哦，該暗𠊎嘴硬个，該暗𠊎嘴毋曉硬个，該暗𠊎條子个lapor你到啥聽樣个。你問𠊎Tampalak無kawan？係Tampalak是吧？Bangun pagi-pagi就sial lalu，token就tit tit tit guntai哇。你lapor人聽啊？你問𠊎Tampalak是吧？Tas sudah beli, buku sudah beli. Hanya kurang kaos dan pakaian. Kaos kaki belum beli, sepatu belum beli dah wah, rok sekolah belum beli dah wah. Ka就講愛beli sepeda dah wah. 𠊎Tampalak是吧？啊，這係用人話。這係一開，這係一開喊到 menekan seseorang yang di luar nalar ya, yang mana? Di luar nalar. 仰般講di luar nalar? Kawa tidak sepatutnya yang hina. Tidak sepatutnya harus, 𠊎 harus愛做分你看个樣。每個事情啊，坐到人啊，佢做出來啦，𠊎毋係講大空个，毋係講untuk來講壞人juga。佢分你看个吧，佢好个啊，佢壞講幾千萬樣了，佢都毋識來tampil出來啊，做麼个呢？做麼个呢？因為佢在menjaga佢一隻喊到harga diri ya，樣啦。Padahal吧，itu sesungguhnya itu orang-orang munafik ya，樣啊。Jak Lulip, kenapa yang lain nggak bisa? Nangis aja Lulip, kenapa yang lain nggak bisa? Oleh人个kebebasan. 人个kebebasan itu merupakan佢个hak。佢个hak untuk來佢mengutarakan tentang佢个unek-unek，恁樣啊，佢个unek-unek喊到啦。啊，𠊎講你聽咯。Jadi人个東西，每個人都佢有佢kesan jalan cerita，恁樣啊。有佢kesan jalan cerita，係壞人佢tetap都先想壞人咯，樣啊。壞人啊，manusia yang berpikiran buruk, yang berhati busuk, dia tetap memikirkan tentang kebusukan orang lain. Dia tetap memikirkan keburukan orang lain, nah, yang hina. 啊，𠊎講你聽，kawan ya。Juga begitu awalnya. Jadi𠊎講這本書啊，分𠊎kuasai去了啊，分𠊎baca了，𠊎讀了，bahkan𠊎 melebihi 佢个kunci jawaban啊，bahkan毋識來dilampirkan啊。Tetapi吧，𠊎用𠊎个想法來破這个persoalan啊，樣个啦。Enggak ada pikir keburukan, kan? Keburukan kamu buka sendiri. Nah, alitit ba, karena nya kai 喊到，若个想法untuk kan, untuk分你，你想untuk分𠊎樣啊。Tapi無分下人嘛，曉像你樣想樣啊。啊，你知个話，佢出个話，就75%啊。Hanya mengejas, menghakimi, memfitnah樣啊。該cenderung嘛，memang生生恁樣形。Karena𠊎教你開面書啊，juga毋係講你下樣落，毋係講你下樣落學个人樣啊。毋係你下樣落學，毋係你下樣報名樣。教你面書啊，那麼你這千里眼順風耳啊。啊，kalau你知啦，你都大神大將破手个啦，bahkan分該劉伯溫講下來啦。你知劉伯溫啊？Mungkin你都啥厲害呀，聽个名吼。Kalau sadar macam Bung Karno proklamator, tapi kalau mabuk kayak orang rasis provokator. 你講𠊎 provokator，該係你个 insting 嘛，你个 insting，你个 memory 想出个樣形啊。Tetapi該兜人kan毋會試著有，毋會有人試著 merasa menjadi 一隻 korban dari 𠊎个 live 啊樣形啊。Kalau係講一部分人，有三隻啊jadi korban dari 𠊎个 live 啊，啊，該都還無𠊎了，還無𠊎都一隻麼个 provokator 樣啦。Provokator 人家去滅人，人家去害人啊樣啊。𠊎kan毋識，tapi kan 你个 pendapat。Kalau𠊎愛講你，你一隻牛个價格，啊，𠊎講你一隻死唐人啊樣呢，該係𠊎个好。該係𠊎个好啊。樣啊。你問𠊎會 melanggar hukum 啊？你係笑這會 melanggar hukum？Berarti 你kan可以做 laporan kan 樣形。因為𠊎這kan有隻 hak，有隻 kebebasan。這就喊 hak asasi manusia。阿龍不對抗。該毋會講下人𠊎，該看𠊎這邊人哎呀，有个不抗啊。抗个東西佢把有个 tingkatan 啊樣。在這世界上這个抗圖啊，144種抗啊樣。這兜人kan抗 komentar 啊樣，該有个 termasuk 抗。係啊？有兜抗哦，佢就講，該有个 termasuk 抗啊樣。有兜人抗看live，該有个 termasuk 抗啊樣啊。Jadi啊，這兜話，自家hanya untuk來這兜差不多 sharing 啊，sharing。Sharing dalam arti itu berbagi, bukan mencari suatu masalah。自家還可以 menyelesaikan 一個 masalah tanpa solusi 呢樣啊。你這 tanpa 个 solusi 啊，無个 solusi。啊，無人曉 selesaikan 一個 masalah tanpa solusi，tapi𠊎本事 selesaikan 一個 masalah tanpa solusi 樣啊。Mengakhiri segala-galanya。Tidak mau bongkar dia tentang saran saya jangan senggol Asung lagi kalau senggol Asung，該阿松都還少𠊎200千無辦个人啊！你問佢有贏無啊？你問佢有贏無？佢先少𠊎200千無辦个人啊！Cuman該把細女子，𠊎毋會共佢收个，啫嘛。Kalau mabuk, boleh ya cari masalahnya. 𠊎毋識試著 mencari masalah 个人講。𠊎毋識試著 menghina 人講樣啊。Tetapi 𠊎講該一部分人樣啊。Terkecuali啊，terkecuali𠊎食了酒，𠊎一生人會罵酒樣啊。該一生人都會講酒樣啊。Misalnya，你有17儕人，該17儕人會講酒，berarti該都，啊，該都還無 rasis 樣啊。該自家都毋識講untuk來 menyatakan semuanya 樣啊。𠊎毋識講，哦，這麼人，這麼人。只有啊，該一部分人嘛，佢 menggiring 一個 opini 樣啊，menggiring 一個 opini，哦，無 karena 你搞過出人，padahal 𠊎毋識講𠊎搞過出人樣啊。佢講自家 rasis，padahal 佢 menggiring 這個 opini，佢都係拿 goreng-goreng 樣啦，拿 goreng。像若个 gue kakek aja啦，gue kakek gurumu啦。Sebenarnya嘛，𠊎知若人無本事對𠊎人啊。你hanya曉得 komentar，tetapi 你無辦法 mental untuk 來 menghadapi 𠊎在 dunia nyata 个人啊。你無辦法mental个人啊，𠊎確實，該人話𠊎確實啊，就。該人佢會seret人个人啊，該佢seret下老擺多，該佢seret下鬆，該佢seret下有那貨，berarti這貨啦，這个真正个，真正个龍頭啊，該龍頭了，生害人、死害人，這係佢个樣形啊。啊，這係个龍頭了，𠊎講，𠊎讀个人數了，喊𠊎讀人數了，mempelajari啊，bahasa dan juga gerakan tubuh啊，樣形啊。Mempelajari, menguasai這个bahasa樣形啊。你問𠊎講人壞哇？你問𠊎memvonis人壞哇？Kalau係講你問係好个樣形啊。Kalau你好，你kan毋會menggiring个opini。Kalau你係好人，kan樣形。Berarti你juga apa？比𠊎啦。Dari dulu啦，sampai今晡日啦。𠊎講該一部分，該一部分啦，你selalu giring咧，毋著講起來，做麼个𠊎毋會睬你啊？該你像你keberatan，你無來對𠊎啊？該好男子漢，該好男子漢berarti berdebat sama pembohong sama aja. Dongo. Ilmu psikologi. Ilmu psikologi itu apa, Lung? 你無問𠊎psikologi生死。像這貨啦，這貨，這貨啦，佢就有樣形个，佢就有樣形个penyakit哇。像這貨komentar个啦，佢就termasuk有該樣形个psikologi病哇。Ya, saya salah. Saya minta angpau ya, Lung. 該𠊎問若爸，𠊎問若爸，你兩班會可以佮𠊎討紅包啦？𠊎都吂識著若姆，係𠊎識著若姆，啊，𠊎，你說𠊎寄鬍鬚，啊，mungkin都你佮𠊎討福，討紅包，啊，該都毋會salah。你問𠊎識著若姆，人kan，你說𠊎寄鬍鬚，𠊎都吂識著若姆啊，𠊎都問若爸。恁樣biasa像佢，恁樣佢个話哇，佢都sa mungkin吧，錄到啊。佢錄到了，自家就恁樣个哇。恁反常，講出个話恁糟糕个樣啊。Padahal了吧，自家講一个fakta kenyataan个吧，都係愛恁樣講个話，因為了子孫話了，毋係糟糕話哦，kawan。你敢佮𠊎討紅包？𠊎都問若爸，kalau𠊎識著過若姆時話啊，你說𠊎寄鬍鬚，𠊎可以，你可以佮𠊎討紅包个，係啦。𠊎來一隻都還無佮𠊎討紅包啊。𠊎來一隻都還吂識佮𠊎討紅包時啊。Itu calon depresi. Dingui bukan ibumu. 哦，因為咯，因為佢阿姐，佢阿姐，佢分𠊎1 miliar，分𠊎2-3 miliar，會關你麼事啦？係無啦？Penting你敢無佮𠊎討，𠊎吂識著過若姆。佢敢識來了𠊎屋下哩。佢識來了𠊎屋下哩了過。Jadi karena你敢毋知，毋知𠊎兜儕个business佮saham兩半天做到个生死。該你吂識來過kampung裡底，𠊎吂知你係徐人搶劫濫狗做賊个人啊！你講紅包生死？Terkecuali𠊎識佮了若姆啊，若姆識佮到𠊎了啊，該都毋怕討。Tampaknya你个，你都賣無講。啊，電子鼓，Tampalak到尾你無講佢好。𠊎到尾會毋識講佢好。Tampalak𠊎都成日都講佢恁好啊。佢會帶个老婆去石角个，佢有恁好，帶个番婆去个石角个，脫衫褲，嚇，喊个老婆，喊陳雲輝條佢，把這Tampalak恁好咯。啊，你𠊎又講佢好啊。你𠊎都講佢好了啊。Tampalak乜恁好个，佢會帶个番婆去石角个，脫衫褲，脫个喊陳雲輝，喊陳雲輝sini啦，kentut lah aku，kentut lah aku，berarti佢kan叫好juga。𠊎會無講佢好啦。Tampalak有恁好，佢會發kopi个咩啊？你𠊎講佢好，你啊，Tampalak有恁好，佢會發kopi个咩啊？Tampalak有恁好，佢乜毋好。Tampalak佢恁好，佢會，佢配米，佢會佮花姐姐討10條鐳配米了啊。嚇？恁好个，Tampalak。𠊎會識講佢毋好啦。Berarti你吧salah mengartikan, salah persepsi啊，你都salah persepsi啊。Tampalak恁好个，佢會抱个佢子睡目了啊。Tampalak恁好个，佢會將个番婆个屎朏愛分个佢子看啊。講比無tahan啊比，比無tahan啊比，講哈。恁好个Tampalak个，𠊎會識講佢壞啦。Apakah今下个都會menjatuhkan佢，會menjelekkan佢。自家講佢恁好，佢會將个番婆个屎朏帶去分个佢子看，佢會將个番婆个奶分个佢子看啊。Apakah个， Gimana Pak simpan pengunci cat mata cara itu? Bautnya tuh. Baut apanya? Baut. Di lantai situ ah, di lantai mobil tuh. Di mobil situ aja, Pak. Nggak lah, cima ke sana itu, hai. Ada nggak situ? Ini siapa nah? Kau bikin apa, Rangga? Kecilkan tali gas. Hah? Kecilkan tali gas. Oh, itu timah pakai pengasah yang inilah, ya. Ini kan amplas nih. Lama dia makan ini. Mau kecilkan timahnya tuh kah? Ah. Coba lama pakai ini. Oh. Cobalah. Orang mana sering pakai ini. 你都講𠊎毋識Tampalak，你嘛𠊎都Tampalak咧，佢恁久毋識食無啊，𠊎都還買兩頭無分佢食啊，叫佢恁樣食無啊。仰𠊎毋識佢，仰𠊎selalu講壞佢。𠊎看佢sapok米啊，這个本日𠊎細個愛教過愛分佢食啊。𠊎兩班會講到Tampalak會毋好。Mobil orang kok dijadikan kelinci percobaan buat anakmu belajar. Oh,咩啊, kawan. Kan你salah，你恁樣講，你salah。Berarti你毋知啊。𠊎來吧，做bagian mobil來，佢毋係bagian moka。該moka𠊎，𠊎處理𠊎tangani。Kalau你愛知，kalau你愛跈𠊎來學，恁樣啦。啊，你乜跈佢學mobil來，恁樣啊。Kalau你學moka，你愛跈𠊎學，恁樣啊。你跈𠊎學做鐵門啊，你愛跈𠊎學，恁樣啊。假使乜分𠊎來做bahan kelinci percobaan啊，kawan，你salah。Berarti你吧，你都啊，hanya menggonggong, menggunakan若个啊，你看啊，這兜係無fit。啊，佢都啊，這正差。該本日个尋到無fit啊，這哈。啊，這尋到無fit啊。啊，這有湯Satria juga，該人吂來撿。這把佢背後這正差。恁樣形啊。Jadi个ke depannya，ke depannya話，𠊎會無開，个bengkel，个車會出忒，jadi該間話，𠊎 rencana，樣 rencana 了。Kalau做到有鐳，𠊎都拿來放佢變無fit，變臭佢哦，樣𠊎毋會領這兜無架，就毋會領，鐵門就毋會領。這兜kanopi juga毋會領。𠊎去Arab个Raja Salman啊，去運Dubai運的啦。个佢做這兜minyak mentah啊。該毋會貴个本錢，該本錢正四五百triliun啫。便宜會死啊！還有comment話，你comment佢𠊎會jawab个。你comment佢，Lung, nama bengkel jangan Sakyamuni itu bikin sial sepi bengkelnya。該Sakyamuni啊，sebenarnya該一個kebetulan堵到个，堵到个啦，堵到這Sakyamuni佛恁樣个啦。Jadi該恁多久了，佢兜儕間毋知恁樣啦。Jadi sebenarnya話該毋係打出佛法，佛法佛名恁樣啦。該毋係打出一個bahwasanya這個perjalanan Buddha恁樣啊。該Sakyamuni話還無一個singkatan恁樣啊。該都saya kaya murni恁樣啊。Kaya bukan dalam arti自家kaya harta話，tetapi merupakan自家kaya hati恁樣啊。毋係kaya harta。你無聽𠊎kaya，kaya係有幾個kategori好講啊。Sebagian orang itu, dia itu kaya harta, tetapi miskin hati恁樣啊。Kalau saya, meskipun saya miskin harta, tetapi saya kaya hati恁樣啊。這個例子dengan kategori yang berbeda了恁樣啊。Jadi你莫salah asumsi話，你莫salah pengertian，莫salah asumsi，莫salah kaprah tentang一個bahasa恁樣。Saya, aku，又berbeda了話。兩擺𠊎講你聽，aku樣aku啊，𠊎講隻aku啊，你想到𠊎都mengakui一個，misalnya一個kesalahan yang pernah saya lakukan aja嘛。Padahal毋係啊，padahal𠊎講該隻人名安到aku啊，樣啊。Jadi佢saya佮aku又berbeda哦，樣啊。莫像讀到ini ibu Budi啊，kawan，愛讀上恁，莫像讀个ini ibu Budi啦。愛讀上恁itu bapaknya Budi啊，樣个呐。你Sumet，Sumet，Simet个主導啊，佢教你讀書啊，佢也開頭啊，佢讀ini ibu Budi啦。Coba去上恁先讀个ini bapak Budi了，樣个呐。該讀ini ibu Budi吧，這個無麼對。因為了，往擺了，自家毋係講嫌人恁樣啦。推dari中國小啊，隻傳啊下了，該bagian dari ibu个啦，佢都無讀書啊。Jadi你讀个啦，你讀个ini ibu Budi个啦。Berarti你在出國無輸个人哦，你腦屎吧恁淺个樣。恁淺啊，恁tumpul啊樣啊。這係𠊎國家發達啊，往擺个往擺啦，講起往擺啦。你妹子人先做得讀書啊，在中國有个，在印尼有个。Bahkan𠊎笑好多negara，apalagi Korea，妹子人韓國無來讀書啊，樣啦。實際上係salah有个，因為分个妹子人讀書啊。吂講過來子人曉真過妹子人个那樣形。Tetapi𠊎講這下你都，這下這个komentar樣啊啦。這个komentar，因為佢在聽落个ibu ini ibu Budi讀書樣形啊。像往擺間樣形，佢這妹子人嘛，無一隻hak。Sebenarnya佢juga係隻人樣啦。佢juga有隻impian，佢juga有隻mimpi樣。Nyatanya，妹子人juga曉做一隻pemimpin daerah kan juga nyatanya佢曉做一隻pemimpin bangsa，曉做一隻penguasa一隻negara樣形啊。啥你無，係个書乜啊，mungkin係講讀書乜哇，佢memang過書啊樣啊，過書。个真法係講哪裡ukur，memang sepak terjang，sepak terjang个。來男子過厲害哇。Tapi不過咧，還有佢个kelebihan啊，這妹子人啊，連个皇帝都還會跪佢啊。你相信無啊？皇帝無跪人啊！皇帝無跪人啊，terkecuali跪女子人啊。皇帝係無跪人哇，kawan。佢跪也跪女子人啊。皇帝無跪个咩哇？皇帝佢跪个番婆，你相信無啊？你啥話講你，佢要mungkin你啥話猜毋出來，你嘛啦？𠊎講皇帝無跪个咩啊？皇帝哇，佢有跪哇，跪妹仔，跪个番婆，樣啊？𠊎有个係樣，你有个係樣，佢有个係樣，這fakta。Kalau係講佢真正一隻樣个，一隻男子漢啊啦，佢tetap會跪，無就無跪个。有了無，實緊了，你講得忒深來，个下間講得，哎，老鴨無聽个boy樣个啦。那麼了全部話係mengalami个樣。像Tampalak都講毋對，佢免來跪个機子，佢免到上來跪个機子啦，跪毋到啊。每个機子一下問你麼意思樣啊啦，啊，佢都叫走忒。像Tampalak都講毋對个樣形。跪了个番婆，佢就會跪个機子啊，你想个？跪番婆係个hal-hal yang lumrah啦，个應該啦，karena个都hak milik kita樣講咯啦。啊，係个跪个機子，你都講毋對。佢話鑽空个壁了啊！佢話會鑽空个壁了啊！用个手甲剪去鑽空啊，鑽去鋪啊，鑽去鋪个手啊，落褲肚啊，佢乜買啦？你配佢乜買啦？佢用个手甲剪，轉空个3000萬，轉一隻空，該手要落褲肚，佢乜買哪，kawan啊。該Tampalak佢乜買哪。Apakah佢燒鐳，佢燒鐳，也係愛燒火卡來博煙，也係乜買東西个樣形啊。這時吂講過，吂講過壞東西哇，juga吂講過係好東西个樣形哇。這幾个地方有兩個alternatif啊，antara好佮壞个，還50-50係啊，kawan。隔壁个那轉空啊，轉一空，叫佢尋來鋪了哇，佢無做樣啊，用尋來鋪了啦。我無啊，該手佢那落褲肚樣形啊。該手啊，佢放落褲肚啊，該番婆拍該手不啦？你乜買東西啊？無樣啊，你買東西啊，𠊎落該也有衝落來，先佢轉落去啊，轉來空肚會落去啊，𠊎驚佢落啊，社會你空了啊。這時還恁，這時間毋曉講一個壞處啊，因為了50-50東西哇，落一個misteri啊，樣形啊，misteri樣形啊。該手佢落褲肚啊，佢bisa saja，無用个，叫你，叫做麼个你手在褲肚个地方啊，佢本个手都會在褲肚个，叫無个叫火卡博煙樣，有一個無个哈，叫𠊎來火卡个。吂知个火卡做愛放落啊？吂知个火卡做愛放落啊？轉手，轉手你知佢撈買，佢撈鐳分个老婆啊？啊，有一個無个哈？Padahal話，padahal還有个啦。還有佢乜無來講，抽出去个樣形啊。Karena該切啊，該切啊，佢會偷開東西啦，佢還喊佢佮你共下坐。Karena麼个？Karena你吧，吂知，吂做隻證明，kalau佢做賊个樣啊。好，到這位止啊，kawan啊。這個洗涼咧，做下洗先，做滴洗先，毋係做一滴洗變好。Ya，感謝多多semuanya sehat selalu。這還會喊到啦，恁還會啊。感謝多多semuanya。